Nō reira, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Hora 10 i teie nei. Tē hinaʻaro nei au nā niʻa i te iʻoa o te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata rave ʻohipa o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, i te haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te pāhonoraʻa i teie nei tītauraʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia putuputu i teie mahana nō te hōʻē rururaʻa taʻa ʻē, nō nā tumu parau e toru ʻo tei faʻataehia mai e te peretiteni o tō tātou fenua. ʻIa ora na e te peretiteni, ʻia ora na e te mau faʻatere hau, ʻia ora na mau ʻauhāture, ʻia ora na atoʻa te feiā e mātaʻitaʻi mai nei, ʻia ora na e te pāpaʻi veʻa. Māuruuru i te faʻaitoitoraʻa mai, te ʻāmuiraʻa mai i teie nei poʻipoʻi, i roto i teie nei rururaʻa. Tē haʻamata nei tā tātou ʻohipa, e tē ani nei au i tō tātou tiʻa, ʻia taiʻo mai i te rata tītauraʻa o tāʻu i faʻatae atu ia ʻoutou. ʻIa ora na, peretiteni, ʻua tītau ʻoe i te rururaʻa, i te rata nūmera 4385, nō te 19 nō Tītema, matahiti 2011, mai teie te huru. E te mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, te vahine e te tāne. E manaʻonaʻoraʻa tumu nāʻu i te faʻaararaʻa atu ia ʻoe, e tupu te rururaʻa mātāmua a te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō tāna tau rururaʻa taʻa ʻē, i te mahana 3, 28 nō Tītema, matahiti 2011, i te hora 9 i te poʻipoʻi. ʻA fāriʻi mai, e te mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, te vahine e te tāne, i te tāpaʻo nō tōʻu faʻatura ia ʻoutou. Pāpaʻihia, Jacqueline Drollet Tāne, peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tē ani nei au ia ʻoe, ʻia piʻi i te iʻoa o te mau tiʻa i tae mai i teie nei poʻipoʻi. ʻOia. Emma Algon vahine, maʻiri. Teari Alpha tāne, maʻiri. Sabrina Burke vahine, maʻiri, ʻua tae mai. Tamara Bob Dupont vahine, maʻiri. Jean-Christophe Bouissou tāne, ʻua maʻiri. Rosine Brodien vahine, ʻua maʻiri. Daphné Chavet vahine, ʻua maʻiri. Valentina Cross vahine, ʻua tae mai. Jackie Drollet tāne, ʻua tae mai. Gaston Flosse tāne, ʻua maʻiri. Joël Frébault vahine, ʻua tae mai. Édouard Fritch tāne, ʻua maʻiri. Inariʻi Galenon vahine, ʻua maʻiri. Georges Anderson tāne, ʻua tae mai. Unutea Hirschhorn vahine, ʻua tae mai. Teura Iriti vahine, ʻua maʻiri. Heifara Izal vahine, ʻua maʻiri. Patricia Jennings Tetuanui vahine, ʻua tae mai. Benoît Kautei tāne, ʻua tae mai. René Kohu Moetini tāne, ʻua maʻiri. Marcelin Lizon tāne, ʻua maʻiri. Victor Maamatua Iahutapu, ʻua tae mai. Liliane Mariterangi Mairoto vahine, ʻua tae mai. Sandra Manutahi Levi Agami vahine, ʻua maʻiri. Emma Maraea vahine, ʻua maʻiri. Teina Maraeura tāne, ʻua tae mai. Leonie Mataʻoa vahine, ʻua tae mai. Myron Mataʻoa tāne, ʻua tae mai. Juliana Mati vahine, ʻua tae mai. Armel Merceron vahine, ʻua maʻiri. Maryse Olivier vahine, ʻua maʻiri. Annick Opa Afo vahine, ʻua maʻiri. Eleanor Parker vahine, ʻua tae mai. Teikinui Porlier, ʻua maʻiri. Jean-Marius Rapoto tāne, ʻua tae mai. Monique Richton vahine, ʻua maʻiri. Frédéric Rivetta tāne, ʻua maʻiri. Fernand Roʻomataʻaroa tāne, ʻua maʻiri. Maina Sage vahine, ʻua maʻiri. Philippe Schildt tāne, ʻua maʻiri. Françoise Tama vahine, ʻua tae mai. Thérèse Tane vahine, ʻua tae mai. Robert Tanso tāne, ʻua maʻiri. Achong Chunyu Thunghi tāne, ʻua maʻiri. Hirohiti Te Faʻarere tāne, ʻua tae mai. René Temeharo tāne, ʻua maʻiri. Ruben Teremate tāne, ʻua tae mai. Mita Teripaia tāne, ʻua maʻiri. Sylviane Teroatea vahine, ʻua maʻiri. Lana Tetuanui vahine, ʻua maʻiri. Justine Teura vahine, ʻua tae mai. Gaston Tongsong tāne, ʻua maʻiri. Ismaël Tuahu tāne, ʻua tae mai. Catherine Tuiho Bouillard, vahine, ʻua tae mai. Damas Utia tāne, ʻua maʻiri. Béatrice Vernaudon, vahine, ʻua maʻiri. E ʻo Clarence Vernaudon tāne, ʻua maʻiri. Terā peretiteni. Māuruuru maitaʻi. E 23 mero tei tae mai. ʻIa au i te faʻanahoraʻa o tā tātou ture, mea tītauhia ʻia ʻāmui mai nā mero e 29. Nō reira, tē faʻatae mai nei au i tā tātou rururaʻa i teie poʻipoʻi, nō te faʻanuʻu iāna ananahi poʻipoʻi hora 9. E noa atu ā te rahiraʻa o te taʻata i tae mai, e haʻamata tātou i tā tātou ʻohipa. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na.